Tikulandireni mu program ine ya Tikudziweni pano pa Times. Ine dzina langa ndi Alik Ponje. Program ya Tikudziweni timakhala tikucheza ndi anthu osiyanasiyana kuti tikhoza kudziwanso zambiri zokhudza moyo wawo komanso zimene akuchita. Timakhala tikucheza ndi oyimba, azisuzo, osewera mpira, andale, amalonda, abusa ndi ena otero. Cholinga chake nchoti mwina tikadziwa zimene akuchita tikhoza kuphunzirapo ziwiri kapena zitatu. Ndipo lero tikhala tikucheza ndi woyimba nyimbo za uzimu Mable Lwanda. Amavalanso tizipewa tina tosiyanasiyanaso koma zambiri timva mkatikati mwa program imeneyi. Takhala ni pompo. Tikulandireni mu program imeneyi. Ziko. Dzina londalondola Mable Lwanda. Mwalondola. Koma khanga tisimuna-malizise. Oh, kuli linaso kutsogoloko. Pachate mati Mable Lwanda the warrior. The warrior eti. La the warrior linachokera pati. Pachana kumvanira mati ndoyimba. Ndi the warrior oja anabwera koyimbako. Ndithu nditakhala nditaona ndinaona kuti ayi. Ndamangoti Mable Lwanda koma ndikuti Mable Lwanda ine ndani? Ndingonjetsi. Oho. Ndikona kunabwera the warrior. Okay. Munadzipatsa nokha? Okay. Ndithu. Kodi oyimba mmakonda kumadzipatsa mayina ena ake. Nthawi inake ndinkacheza ndakulana kapompana kuti yayi kungokakamira dzina lako lija sumatchuka kwenikweni. Ndikuti zona zimenezo kapena? Hayi nkhani sikutchuka. Nkhani ndikuti kodi iweyo kuzimva motani. Ndiye muzaonena amanena kuti ayi ndine worshiper. Ena amanena kuti chani daughter of Zion. Daughter of chakuti. Ndiye mulati ya ine ndi warrior. Ine ndi warrior. Omenya nkhondo. Warrior mukuti mgonjetsi? Pajatu. Tikati mwina omenya nkhondo koma opambana silikali wa Yesu eti. Opambana mwa Yesu. Mable Lwanda ndi ndani? Mable Lwanda ndi nzimayi. Nzimayi osati mtsikana? Ayi, ndi nzimayi wachitsikana. Nzimayi wachitsikana? Okay. Mable Lwanda ndi nzimayi wachitsikana, ndi ndana atatu. Ndi kumuzi kwathu ndikuzomba. Kuthondwe. Muzi mwa Saidi umo. Koma padake pano ndili ku Chilomoni. Kumene ndikukhala. Lwandayo ndi la bambo? Lanu ndi nda? Luwemba. Ndo so ndi Mable Lwanda. Koma chifukwa chonena kuti mwina pachoma ngotapena kungozolowera eti. Machikaso maina atatu pena zimakhanga tizikuchuluka. Ngati kwathu kono ine ndimati anani Alik Ponje nando zoti ayi ingosankha awiri ati musatipatse busy ina Muona somera kuti tiziti Mable Lwanda. Mable Lwanda ndemaina wamakhanga takufanana. Akufanana. Lwemba Lwanda koma. Komanso nanga sibasi munachoka kwanu muli kwa Lwanda yaitengani dzina lawo ndithu. Sindi choncho. Abambo ali kuti lingokhala dzina. Koma sinatu koma ndiloti mwalipeza ukula. Koma basi ndilomwe linalowaso mwaona. Ndilomwe nakhazikika. Abambo ali kuti mwati Kulilongwe. Koma silimakhalira limodzi. Mmayimba tikamba zinthu zingapo zimene mukuchita. Tiyambe kunkhani yoyimba. Kuti muyambe kuyimba zinakhala bwanji? Munayamba liti? Kuyimba ndinayamba kalekale. Ndili ku 7th day chifukwa munthu ne mitsitsi yanga ndi ya ku 7th day Adventist. Munachokako pano? Ndinachoka ifwa ndili ku Anglican. Kutsatira maina omwe aja paja timatero tusilimangosatira siliwango senta jimose zonse zimatha kusintha. Ndinali ku 7th day kumene ndimayimba mu Sweet Beauty Choir. Zaka za mbuyomo tayimba kwambiri kwa basi kenako momwe nabwera ku Anglican ndimayimba ku St Mary's kuzomba. Nabwera kuno 205. Pamene 206 tinayamba kuyimba timayimba atatu. Nali ine panali wina timati Damiano Lameki ndi Philip Chizito. Philip ali kuzomba, Damiano ali kulilonga. Kenako ine nonika ngati ndatsala kwambiri
ndiye tinalino ndi kwaya anthu anati joina amene timati Chilomo Anglican Holy Cross Choir. Oho. Mutachoka ku 7th day pamene. Yeah. Kodi kuchilomoniko munayamba kukhala ko pakanthawi? 205. Oho. Yeah, namba tunapita 205. So kukhala zandi kuntchito kukhala kotani? Kukhala kuntchito komanso kunyumba kumene tikukhala. So pano ngati takhazikika. Yeah. Ndiye mwayamba kuimba ku chilomoniko pano mwafika nazo potani zoimbazi? Kwaya ikuyenda tikuyimba komanso pena nditakhala naona kuti pati tinyimbo tanga timene ndimatendeka khala ndimayesera kuti ndikuyimba pandekha ndiye ndinangoganiza kunena kuti komanso ndiyimbe ngati Mable. Ndi amene ndinayamba kujambula nyimbo zanga 2017 ndinazadukiza 2018 basi ndimati kuna pa miyezi 3 kujambula nyimbo imodzi pa miyezi 2 kujambula nyimbo imodzi mpaka nyimbo zija zinakwana aba. Yeah, zitakwana naganza zonada nyimbo zonse zino ndizikhazikise pamodzi ndiziyike inonso pano muchimbale mmodzi mene ndinayika mu ndamaliza 2021 kumayambiriro ndipo ndinaganiza zoti 2021 yomweyo August pa 13 ndikhazikise ndiye ndinakhazikisa chimbali changa cha Yesu chimwemwe changa pa 13 August kumaundi Sochi Hotel. Nzamphamvu toma kupita ku hotelo ndi anthu ochita bwino fa kumene uja kuti upuke kalomolo kakang'ono umamva ndalama zikutchulidwa koma ino munasankha kumeneko makwabirisa makutalikirana kwambiri osati kuchita bwino koma ndimafuna zabwino pakhale kusiyana pakati kuchita bwino ndi kapena wa ndalama ndikufuna zabwino chifukwa ine ali ndi ndalama koma samafuna kuchita zabwino. Koma ino ndalama muli nazo koma mumafunanso zabwino. Pa size yanga. Pa size yanga. Kuti ndinakwanitswa kafika. Komanso osati somwina kuti ndi ndalama zimene zinanditengesa kumaundi Sochi. Koma somo chabe. Chifukwa sindinapite kondeka panalinso anthu amene anandithandiza amene anandichita support kuti mwambo umenewo wakachitike. So nonse ndingamanene pano kumakuzana kuti amwene ine ndi ndalama ayi. Koma size yanu muli bwino. Ndili bwino. Eti? Osamabisa ena liya iti kuvutika kuti pang'ono. Sitinayese patagona nija. Sitinatani. Zopaka timazipeza. Ka bread bwino. Bwino kankakaso. Sukuti kamasowa sokusoweratu. Ayi. Ndeti zimuyamika Ambuye tili pa poti Ambuye yonse chikutheka. Nkhani yoimba ili apo mmagwiranso ntchito ku polisi. Apolisi mmakauti mukuthamangathamanga mukugwira akuba alipena mmatha kuombera. Futi mene. Kuombera munthu. Nde sindikutanthauza kuti munaomberapo munthu koma ndifuna ndimvetse kuti ntchito ya polisi imene timayidziwira amakhala ngati mwina anthu ena amatenga kuti ayi ndi anthu mwina ankhanza oyipa mtima koma kupezeka kuti mukuimbanso nyimbo za Mulungu. Ntchito yanu ino si CID. Anthu aja kuti mmakhoti madzakhala ngati akazitape pena pake mukafika pamalo mwapeza anthu kakuchita chakumwa muzipangapanga tsono ndi zauzimu zindezi kugwirizana. Ndipo zimagwirizana kwambiri. Ngati pali chinthu chimene chimagwirizana ndi chauzimu ndi usilikali. Kwambiri chifukwa ku usilikali kwambiri chimene chimachitika kumakhala tinkhanira togwira ntchito limodzi kuti zinthu ziyazi ikhale ntchito yopambana. Kachimweki kamafunika. Komanso kachikondiso kamadzafunika. Komanso kukhala honest. Munthu wa chilungamo. Kumachitsata chilungamo kuti chiyende ngati madzi. Pamene wina walakwitsa titere kodi apolisi amamanga munthu wakuba. Bible sinimanena ku Exodus kuti usabe. So pano ife timangolimbikisa asilikali analipo ndikali. Bible mujaso ifeyo ndi ameneno timangopanga kuti uyuyu waba. Ndengati waba kodi malamulo akuti wakuba atani. So pano funso lija unafunso nena kuti mumazaoneka ngati unatovuta ankhanza. Mumazaoneka ngati wankhanza chani. Fama mamenya atu.
inu munaphezapo apolisa kumene kapena mumangova zaboza aya mamenya chimene chimachitika anthu amakuganizira amona munthu kwanza amaba kwina kwake ndiye wagwidwa ndakundiona ineyo ineyo nditungaizati ngati achina zimachocho zija ndiye wagwidwa chifukwa chona kuti ine ndine ma skills oti nditha kumufunsa munthu uja ndikuvomera inuyo muzoona ngati kuti munthu uja ndampanirira ndimamenya peno mamona komanso pena anchita kanthu penanso munthu uja musaiwalero anthu ajama kuti ena aja agwidwa ndi anthu eti akagwidwa muja ndiye kuti basi kupezeka zonena kuti anthu aja amakhala munagwiragwira achibale pobwera amangoti ndi apolisi ndachani koma polisi panopa zommenya kulibe komano anthu amangoganizira ndi anthu amangouyona basi kandi silipaza kuti chimene anachika anthu kalekale mmoto mwawo kuti apolisi ndovuta apolisi ndotani sono kuyankha kumbali yanga ine ndimapita ku polisi ngati kuntchito momwe ino mwabwerera kunoko kuti mufuna pamwezi mukatha mulandire ndalama ntchito yanu ndoti anthu amve kuti kunja kukulinji inenso ntchito yanga ndionena kuti ndionesese kuti anthu akhala motetezeka sono kukhala wa polisi sichifukwa choti ungamakanikire kumutumikira amboye tindazibusa ku polisi tindazibusa tindatumiki maprofetis aliko alipo timanenera so enoso manenera eno prophetess sine prophetess koma ndikanena zimwe zimachitika ndifanera aya zongopanga gesi kuti basi zongoganiza kuti chichonse chabwino ntchito yanu ndimvetse nawo ntchito yanu ndi zoyimbayimba ndakhalapo pano ndi anthu ena mwina ndi nesi koma amapanganso mwina ntchito zina tikambanso zina zimene mmachita ena amathamangathamanga ndi mwina maorganizations amavomereza kuti pena zimadzafika pena umadziwa zoti mwina chimodzi chisafalako pang'ono futi ndikuyenera kuti ndipange dedicate nthawi ntchito yanu ndi zoyimbayimbazi sizimakhudzana pena paye kuti munali ndi project kenaka mudzangomva siyani kumeneko bwerani kuno kuli ntchito tinanena kuti mwina ntchito pa china chake ina ndikanikisapo kuti mwina project yange isene ndoti tichita ngati ndalakwitsa osati mukuopa kuti mabwana akamvanena kuti ndebasiyani zoyimbazo zikusokonezani ntchito sizingatheke sizingatheke sindikhupira kuti abwana angazuke kunena kuti ayisiyani zoyimba ayi komano ine ndimadziwonena kuti ndimagwira ntchito ndichifanira ndimudza kuti ndimagwira ntchito ndimagwira kuti nthawi yanga ndigawa chifukwa kuti ndipite ku studio sokuti producer sangano zoti bwera ku studio zajambule nyimbo ndimachita kuti ine ndakonzeka kuti ndipita ku studio ndikajambula nyimbo ndakonzeka ndifana ndikajambule video pachifukwa cha zimezi ndimayamba kuntchito kwangako kodi lero ndikugwira ntchito lero ndikugwira ntchito ngati ndikugwira ntchito usiku mawa ndipoma mawa tsiku lonse nditokhala ndili mu studio apapa ndikuona kundwani muhone akutionetsa apopo zithunzi mfuti mwavala kiti yonse kodi nzovomerezeka kumajambula nyimbo mutavala uniform ya kuntchito ndizotheka ngati uniform waivala momwe imenera kuti kuvalira ngati uniform imenera kuti umangiramba uniform ija ili ndi malamulo uniform ija ndi malamulo so ngatenge malaya akuntundaja ukavalira jeans ndikuti si uniform ya koma ngati ufuna kuti ujambule nyimbo yako upange chinthu chako mwaonako ino anthu olamasewera apeza kuti avala uniform ya polisi anyamula unyolo amene aja anapita ku skulu ya polisi ndiye ineyo wa polisi chingandikatikecha ngati munthu amangobwera ukoko munthu oti sakuzuwa china chilichonse koma akaenda madongosolo ofuna uniform ichi amatha kuloledwa kuti pangani kodi ndiletse ndikufuna mwina ndijambuleka ndisewero kuti ndipemphe ola papa mukafuna kuti interview yanu mufuna mutavala za polisi mwene namupemphe pamakhala madongosolo chifukwa cha izi mufuna ndipange zakuti kuti amalola zimatheka as long as uniform ija sunayisakaniza muja ndanenera kutenga chimalaya chamkulu mwina ndi momwe jeans ndavalira kuntunda kundabwera ndavala chipewa cha polisi ndikuti zosaloleka chifukwa choti uniform ija sikukwanira
mafafani zifunsa kuti ndezi kumakhala bwanji masiku ano ndi ntchitozi umamva iyayi mmakundopita ku ntchito usiku wina amandiuza kuti apolisi amakhoti mwina mapeza kuti mukugona muli limodzi ndi bambo basi kungolandira foni bwerani kuno makamaka zanu za CID mudzagwire mbava kuno ndi mati zimene zonse zingasokoneze pa banja. Sizisokoneza chifukwa chonena kuti abambo aja takhalapo tiwa polisi kuyimba kuti abambo aja amadziwa kuti awawa ntchito yomwe akugwirayo ndiyoti azafunika nthawi ina iliyonse. So pano abambo sangadzuke kunena kuti ayiyayi musapita mukagwire ntchito yakuti ndamvanso kuti muli ndi bungwe mukulitcha kuti chani? Beauty from Ashes Foundation. Dzina linachokera pati? Dzina limeneli linachokera ponena kuti ndimaziona ine nthawi nake ndimakona kwenda mmamesi mwina ndizoyimbazi ndakuza ndinayamba kuimba kalekale asi tikapita mmachechi mwina tiyatsikana tizikupeza mwina after kuimba kuja madamu mwandisangalasa ndeu mafusa kusukulu bwanja nasiya fizi nandivuta chani ndene naona kuti ayi ine ngakhale ndili wa polisi suti ndingakanika kumuthandiza mwana waku day secondary school chifukwa ku day secondary school panopa zaboma zija mwina kulipita 10,000 ine sindingakanike miyezi 3 osapeza 10,000 ndiye ndinasakhala pansi naona kuti wina ena mwina kuapeza ali ndi tiyana tizawo kwa uzati bwererani ku skulu manyazi kumaona ngati kuti moyo unatha sangapange chilichonse chabwino ine nena kuti titautusa chabwino kuchokera muphulusa. Sinanga munthu kamaziona ngati ulibe ntchito to umaziona ngati ndiwe phulusa loti wagwiritsidwa ntchito wasiyidwa. So ndinafuna pamenepo kuti no kuchokera muphulusa muja muli chabwino ndi pamene naona kuti foundation yanga ikhale Beauty from Ashes. Ndiye ikumatani kwenikweni? Beauty from Ashes imapanga kwambiri kuthandiza ana amene alovutika kumuzi. Ovutika kumotera afuna skulu fa pala ana ena ndovutika koma skulu amachita kuza kuti ine skulu sindingakwanitse. Umeona? Ndiye pali ena onera kuti mtima wawo akufuna ataphunzira koma akusowa school fees. Kumuzi kuja anasankha secondary yabwino akulephera kupita ku skulu chifukwa choti alibe fees. Foundation yayo imapanga zimenezo. Imathandiza zimenezo. Pomweponso ndibwerereso mbuyo mukuphatikiza mukuchita zambiri mugwire ntchito ku polisi ntchito yanonso nanena kale kuti yoti tinganene kuti yofuna nthawi kwambiri muyimbe kenaka muyendetseso bungwe zonse zikuyenda bwinobwino. Zonse zikuyenda bwinobwino. Bungwe linakhazikitsidwa ndilovomerezeka mmalamulo boma likudziwa kuti kuli Beauty from Ashes Foundation ndipo founder wake ndineyo Mable Lwanda. Ku foundation sikuti basa mavuto kwambiri chifukwa ano ndikuona kuti bungwe sumangokhala nalo weka. Kuma kama directors kumene kuti kuma kama trustees. Mwani ma directors ma office ali kuti alipo ali kuzomba kuthonda. So pano alipo amene amayendesa muli anthu mmene momwe anthu ama business muli azibusa. So pano ndi bungwe lokhazikika loti suti ineyonso zimandilengera daily kuti zikakhala kuti ndingaona ndachomba kuntchito ndipita ku foundation. Osati ndi mabungwe aja kuti mmayambitsa kuti mwina mupeze thandizo kuchokera kwa azungu kenaka mudye ndalamazo. Chaka chinotu nchafolo ana amene tili nawo amene ali foundation kwathu anayamba form 1 panopa tili ana 6 amene akulemba form 4 MSc ndi ana 4 amene akulemba JC. Ndiye mutakuona kuti kuyambira chaka choyamba chimene ndinayamba foundation mene kufika lero ndikakhala ndikufuna azungu kuti athandize kapena tingopeza kuti tilowera ndikuti kulibeso. Kuti bungwe liyende limafunika be ndibwererabe kunkhani ya ndalama. Bungwe simungakhale zimene mukamba zonsezo zofuna ndalama mumazenga kuti 1 ndimapanga business. Ndiyo mumatenga ndalama zanu? Ndimapanga business ndalama zanga ndimatengako komanso ndi partners amene amatithandiza momuno. Amene amati mwina akaona kuti ndikupanga zimenezi amandipeza tofuna tikuthandizeko tofuna tipange ndi zimene ndimachita nthawi zambiri ndikakhoti ndapeza partner ndimamufunsa kuti chimene ungakwanise kupanga ndi chani ku foundation. Ine ndithokwanisa ana awiri chifukwa ndi ndalama yochepa. Ineyo timamuza kuti tifuna naja uniform tifuna makope tifuna fees.
nde ngati niwe monena kuti ineyo koma ndili mayitanidwe angaso ndimafuna nditatengako mwana mmodzi ndiye timakuyikani ngati patena direct muzipira fees kuti ku school kwa ana kuja cholinga chona kuti niyonso muzimpanga monitor mwana uja amene mwamutenga uja kuti mupindule chimene mukufuna chifukwa sizabwino kapena sizoona kuti muzungu mulipirira mwana school pamene mwana sakuchita bwino ende panopata pangwethidula na awiri pa JC analiphera so pano ngati analiphera ndiye kuti school sakulimbikira school sakuchita bwino sitinganena kuti kabwereze ayi alamulo athu ngati mwana walephera pompo timampanga withdraw eyambira matero akuti ana ngasi ngati tikuthandiza pawekha sukudzithandiza akutambira matero koma ndimaona ngati osankakamirabe bwanji kuti mpaka afike pena pake nanga mukansiya choncho sinde kuti akubwereranso kumene mmanchotsa kucha nthawi zambiri tingwezani ngati mmasecondary ife timapanga focus ku maday secondary olo school ya day secondary akakhauti walephera form 2 amapita kuyamasana yoyendera so ndio mwana uja sazimangidwa so monitor bwinobwino fe timafuna ana amene asankhidwa adapita ku secondary tizithandizana ndi aphunzitsi aja ku secondary kuja so ngati iwo ku secondary amati mwana akalephera amamupititsa ku yoyendera yamasana yamazulo ifeso foundation setting tibwerere ku nkhani ya zoyimbazi mwati munatulutsa album munapanga launch album yake mutu yake ndi chani Yesu chimwemwe changa yes chimwemwe changa menemo ndikudziwa zoti oyimba amakonda kunama ukati nyimbo imene ukuiona kuti ndi yabwino kwambiri mmenemo ndi amati ayi zonse ndizayo kuti ayi olo ife kuno timati kamagwira ntchito ndimadzata koma nkhani yakuti ayi nayilemba bwino nyimbo iti imene inuyo mmenemo chammayiona kuti ndi nyimbo yabwino kwambiri kwani mwati vasanena kuti nyimbo zoseti ayi sizingatheke Yesu chimwemwe changa ndiyoti kuti ndikhale kuti inyamula abambo chifukwa cha uthenga umene uli mmene momwe ndinaona kuti ndi nyimbo imene ineso imandisunda kuti ndikakhala pena pake sipandigwereza kuti zimatheka kuti munthu nyimbo zako ziyakukhalanso kumazimvetseranso kunyumba kuja uyiroyika kuyika album yako kuimvera yonse ndipo nyimbo munthu amene amanguyimba nyimbo mkumva itulutsa panja iye ujosemvera osazwa nyimbo ijande kuti ole sinamutumikire nyimbo yako isinambe kutumikira ena imafuna yambe kutumikira ndimayimvera ndimamvera paliso nyimbo ina osamamvera zaina bwanji zaina ndimamvera kwambiriso komano sindithawiki musanamvera nyimbo zanu chinaso chimene chimapangisa kuti mwenaso uzimvera nyimbo iti ukayimba ono nyimbo yomweyo kuti unayimba kweti kuti ukayimbe so kachiwiri itha kusiyana sono kumvera nyimbo zako wani zimathandiza umatha kuna kuti iyiyi ndikakhoti ndapasidwa mwayo kuti ndiyimbeso ndikanayisintha pakuti ndengatuli ndi nyimbo ina ngatofuna tina umakhala kuti ukusuntha chifukwa cha nyimbo zako kuti nyimbo iyi timati kupheti nyimbo iyi ndinapha ndinayimba nde umati no koma ndikamazayimba so ina I think ndizaike umumu naiwala kuyika kena kake I think ndizaike mukena kake sono ine nyimbo zanga ndimamvera kumbalawi kuno oyimba nyimbo za uzimu amene mmadalitsika naye kwambiri ndi ndani mmodzi musachula mbiri ndikudziwa zoti musaope enawo mukanatha kutchula komano sitimafuna tipereke mpata kuti musaope kuti mudana ndi enayo enawo kumbaliko munditchuliranso mwina program ikatha pambali koma ndifuna pambuya panopa mutchule mmodzi mmodzi inewo samatidalisa inde ndizipezo ndakamba inewo mfunso yomwe ndikanakonda komawe kuno amene amakuimbirana amene umamukonda ni ndani ndi ndani ndi Lulu Lulu amati akamayimba amandisangasa amakhala kuti nyimbo zake zija amakhala kuti akhangata kudekha eti ngati akamba nkhani ndiye mwina ndimamukonda kuti kapena chifukwa koma uno kuyambira ndikale ono sanayambe kuimba ndekha nyimbo ya Lulu akayimba nyimbo amandisangalasa sono ndimanena koma nyimbo sinditengera kuti kaya amayimba chani koma munthu oyimba amene ulosakhale za gospel ayi amene amati akamayimba ndimata amayimba kundisangalasa ndi Lulu ndimanena kuyambira ndikale
kuli kuwonse olalesa kandifunsa koma nokuti ndinene kuti oyimba wina aliyense ndimamukonda koma amene amayimba kuti ngakhale munaka amadziwa zoti ineyo ndimamupanga zoti amayimba zondisangalatsa ndilo kufanira kuzasota amayimba zondisangalatsa. Pamene tikumaliza programu yathu ndikufuna ndikupatseni mpata ndi nyengo iti moyo wanu imene inali yokoma kwambiri komanso imene inalinso yopweteka kwambiri? Tiyambe ndi yopweteka timalize ndi zabwinozi. Nyengo yopweteka kwambiri noti tsiku limene anamwalira bambanga. Muli ndi zaka zingati? Bambanga anamwalira ndili ndisaka nangi 20 chakuti. Kodi pano muli nazo zingati? Iwe notonde zambiri tukano tubwera cha 42. Si zambiri 42. Chabwino koma bambanga anamwalira fa choti ndine kwathu tinabadwa anthu 6 anyamata 5 mtsikana ndeka. Ndiye bambanga amandikonda kwambiri. Timakhala kuzomba kuthondwepo koma every Saturday tikangoeruka ku church madzulo timazadya pa Kipsi Jena Gwecha. Yakublanta icha. Ndete machoka kuthondwe Saturday likangokwana ndimasazo wa ku Kipsi watani. Anizijano nanena ukhangati mwekulirabe pa Chinyezi. Mwekulira pa Chinyezi. Ndadzakamba nthawi nayo kuti ukhangati simunadutse muzowawa kwambiri. Sizi zikululika zikuti mabefa kupita ku Kipsi kuja. Kipsi kuja timaona ndithu anthu akakhala olumwamba moja makhala anthu oti pasipa payimitsidwa galimoto ndithu. Ndi simunakule moyo wovutika ndithu. Bambanga anali ujeni anali mechanical stroke driver. Anali mechanical wamphamvu kwambiri. Moti ndikumbukira kuti nthawi zambiri kwathu chako amagwira ntchito kuna mikango mission. Nde amati olo galimoto ikabwera amati amathunga mozati galimoto ikuvuta chani? Tatsegula pakuti pakati munthu umakonza yekha galimoto ija pamapiro aka olipira ndalama. Chabwino nthawi ndiye yatithera nyengo yokoma inali nyengo yanji? Nyengo yokoma ndiyomwe tinene yapompano. Ndamva kukoma nditangokhala kuti ndapanga launch album yanga ndikupanganso launch foundation yanga. Mwana wanga anali ku school ku South kupanga graduate wina ulemba form 4 kukhozanso maiso ndi I think chaka chatha ndi chaka chino tingona kuti ndi nyengo zanga zakoma zokazoka pa zimene zizifulo ndakambaza palibe chimodzi ndinganene zonse zikubalance. Mukudutsa mokoma ndikumva mofewa ndikudutsa mwabwino ndithu nomati ndikakhala kuti ambuye wandikondera ndimafuna foundation lero andiyaka ananimvesa kukoma momwe director amene kuti ife ngakhale aboma takhazikisa ndikuvomereza kuti kuli foundation yotchedwa Beauty from Ashes. Aboma anachitobwerako? Anabweratu. So pano sizachisawawa ndinamva kukoma. Sizamaseweratu eti kulonja album ndoti chichonse chandikomera. Ndingona kuti chaka chatha ndi chaka chino ambuye wandimwetulira. Ndikuthokozeni kwambiri kuti munabwera program imeneyi. Tikatero ndiye kuti tatsirizanso zonse zimene tinabwera nazo mu programu ya Tikudziweni pano pa Times. Lero timacheza ndi Mable Lwanda, woimba wa polisi, mkuluso wa foundation akuti Ashes. Muti chani kodi bacha? Beauty from Ashes. Beauty from Ashes foundation imene ayikhazikisaso posachedwa apa konkuno ku Blantyre. Ine dzina langa ndine Alec Ponje. Ndikuthokozeni kwambiri kuti munali pamenepo kuonera komanso kumvera program imene ya Tikudziweni. Bye bye.